Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan mengulas tentang perkutut Majapahit. Dan jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, komen, share video di bawah ini semoga saja bermanfaat untuk anda semua perkutut Majapahit eh, ini alasan Raja Majapahit eh, sayang burung perkutut. Bagi pecinta burung, burung perkutut eh, menempati posisi yang amat penting. Itu bukan hanya karena warna bulu, eh, karena suaranya dan yang lain-lain, tapi ada nilai lain dalam burung ini yaitu sugesti maupun eh, mitos Joni maupun eh, Katurangkan dan yang lainnya. Tugas itu adalah kepercayaan bahwa dengan memelihara burung ini maka akan datang segala keberkahan, kesejahteraan, dan kebahagiaan. Itu yang menjadikan burung ini terutama bagi orang Jawa eh, tertulis dalam banyak serat dan eh, babat alas tersebut. Masyarakat Jawa yang masih memegang teguh konsep budaya Jawa memang tidak bisa dilepaskan dari berbagai lambang-lambang lelaki Jawa. Beranggapan belum lengkap jika belum mendapatkan lima hal sebagai nilai pelengkap dalam hidupnya Lima hal itu adalah Wisma wanita curiga curiga curangge dan kukilo Bahwa orang hidup harus mempunyai rumah atau tempat tinggal yang mapan itu sebagai kebutuhan pokok yang selanjutnya bisa menciptakan terjadinya sosialisasi antara sesamanya Wanita atau perempuan merupakan sosok istri atau pendamping dan sebagai lambang keindahan dan curiga atau keris simbol sifat kandel atau kekuatan yang bisa menambah kepercayaan uh, kepercayaan diri seseorang yang bersifat magis atau magis. Sementara turonggo atau kuda merupakan lambang transportasi untuk memudahkan dan memperlancar perjalanan. Sedangkan kukilo atau burung merupakan simbol ketentraman batin karena Bentuknya yang indah dan suaranya yang bagus dalam kehidupan rumah. Tangga sehari-hari, suasana tentram dan damai, salah satunya bisa dirasakan dari uh, anggungan suara perkutut maupun uh, kegacoran suara perkutut tersebut. Yang merdu dari burung perkutut uh, koleksi kita, maupun koleksi kesayangan yang kita miliki, bagaimana kriteria suara burung perkutut yang baik. Burung perkutut yang baik itu adalah yang bisa menimbulkan ketentraman hati dan menyentuh nurani yang paling dalam bagi orang yang memelihara atau mendengarnya. Di antara jenis-jenis burung lain yang suaranya lebih bagus dari burung perkutut banyak sekali namun kenyataannya belum tentu dianggap keramat seperti burung perkutut. Menurut e, sejak Majapahit e, sejak zaman Majapahit burung perkutut yang mempunyai nilai plus-plus uh, dan dipercaya mempunyai uh, mistis maupun keramat. Ini sudah dikenal di zaman itu. Ada sepasang burung perkutut uh, yang sangat kondang. Burung itu dinam dinamai Kiai Jaka dan Nyai Martengsari. Memang dalam babat Galuh Mataram diceritakan agak berbeda. Dalam serat ini disebut uh, bahwa Joko Mangu itu adalah putra dari Prabu Brawijaya. Sedangkan Marteng Sari adalah istri dari Jaka Mangu atau menantu uh, dari Raja Majapahit. Diceritakan Jaka Mangu dan Marteng Sari ini tiba-tiba hilang tanpa diketahui keberadaannya. Peristiwa itu membuat hal Prabu Brawijaya terpukul. Raja Majapahit itu memerintahkan para punggawa dan prajurit untuk mencari putranya itu. Namun, hingga beberapa tahun lamanya, usaha pencarian itu tidak juga membuahkan hasil dan Prabu Brawijaya semakin sedih kemudian bersemedi meminta petunjuk uh, kepada Yang Widi atau Yang Maha Kuasa dalam semedinya ini Prabu Brawijaya mendapatkan wangsit bahwa kedua putranya itu kini telah menjelma menjadi sepasang burung perkutut setelah itu Raja Majap Majapahit memerintahkan para prajuritnya menemukan burung itu untuk dibawa pulang ke keraton uh, burung perkutut anggungan atau suara burung tersebut uh, Sepasang perkutut ini e, teramat merdu karena karena sepasang perkutut itu la, dijadikan pusaka keraton Majapahit yang dikeramatkan dan diberi nama Kiai Jaka dan Nyai Martengsari. Anehnya kedua perkutut ini bisa hidup sampai zaman berabi Brawijaya Jaya atau Raja Majapahit yang terakhir. Untuk e, konteks ke, Kekinian, mengapa burung perkutut masih dianggap keramat? Itu dimungkinkan karena budaya keraton telah berhasil menciptakan mitos seperti itu, mengingat segala apa yang telah atau pernah dilakukan pihak keraton, lebih-lebih yang menyangkut soal kepercayaan biasanya langsung diterima dan diikuti oleh masyarakat eh, sekitar, eh, dari rakyat kecil maupun dari rakyat eh, yang berpangkat tinggi maupun rakyat atas. Pamar perkutut Majapahit bagi pemiliknya antara lain adalah baik dan buruknya uh, Juga ada hal-hal yang uh, baik dan buruk pamar perkutut majapahit uh, Pemilik baik buruknya banyak penghobi burung perkutut memang sengaja mencari ciri perkutut majapahit sampai sekarang ini masih dianggap perkutut keramat atau perkutut majapahit memiliki aura positif bagi si pemiliknya Percaya atau tidaknya semua saya terserahkan pada diri masing-masing semua orang sesuai cerita yang pernah saya dengar uh, secara turun-temurun jika perkutut majapahit memiliki beberapa kelebihan bagi sang pemilik selain itu perkutut majapahit juga bagus untuk menaikkan pamor uh, menaikkan wibawa dan menaikkan pangkat uh, tergantung Wallahu alam semua tergantung kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala uh, sang pencipta Di <coughs> dunia ini Nah supaya informasi informasi ini tidak simpang siur, mungkin tulisan ini bisa mencerahkan mengenai perkutut uh, pamor serta apa yang akan didapatkan pada sang pemilik. Zaman yang serba modern ini masih banyak orang yang beranggapan jika perkutut Majapahit bisa mendatangkan rezeki, bisa mendatangkan jodoh, bisa menaikkan kewibawaan, bisa menaikkan pangkat serta mampu mendatangkan rezeki. Cerita itulah yang sering saya dengar saya baca di berbagai media elektronik maupun media online hanya untuk mengangkat nilai jual suatu ekor burung boleh percaya apa tidak jangan sampai burung tersebut kita sembah dan dijadikan patokan utama akan tetapi lebih bagus jika kita gunakan sebagai burung hias kicauan yang kita dengar dan suara anggungannya semua itu tergantung uh, keyakinan dan uh, kepribadian masing-masing untuk menyikapinya <tuh> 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 Pamer perkutut majapahit bagi pemiliknya sesuai sesuai pengalaman di lapangan jika perkutut Majapahit masih bisa dikatakan sebagai perkutut lokal. Sebab asal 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 mula perkutut ini berasal dari daerah Jawa khususnya di daerah Tuban. Sejak zaman kerajaan Majapahit perkutut ini paling digemari karena memiliki suara anggungan cukup merdu dan hingga saat ini harga di pasaran cukup mahal berkisar eh, di antara satu juta tergantung dari suara dan kualitasnya bahkan lebih. Perkutut Majapahit banyak ditemui di daerah Jawa Timur, khususnya di daerah Tuban dan sekitarnya. Yang mana sampai sekarang ini juga masih bisa ditemui di daerah hutan yang jarang dijamah oleh manusia. Dalam tata cara perawatan burung perkutut Tuban tergolong sulit, namun untuk masalah uh, kualitas dan ketahanan tubuh perkutut Majapahit memiliki keunggulan lebih jika kita membandingkan dengan perkutut lainnya, misalnya perkutut uh, yang Bangkok ciri perkutut majapahit asli antara lain adalah ini perlu digarisbawahi ciri perkutut majapahit asli burung perkutut dengan sebutan majapahit ini memiliki ukuran relatif kecil dengan bentuk badan ber, berkisar antara 20 cm saja memiliki warna bulu hitam abu-abu dan putih warna tersebut bisa dalam suatu kombinasi perkutut majapahit masih jarang diternak maka dari itu untuk mendapatkan perkutut majapahit Baik anakan maupun dewasa biasa hasil dari penangkapan hutan langsung uh, diternak, tapi sekarang uh, uh, sudah banyak peternak yang membudidayakan perkutut Majapahit dan terah Majapahit. Perkutut sesuai ciri fisik dan katurangkannya, satu burung Majapahit memiliki garis leher tanpa putus, itu ciri-cirinya. Kedua, memiliki suara anggungan berbeda dengan jenis perkutut lain. Yang ketiga terdapat jambul pada bagian atas kepala namun ada juga yang tidak. Keempat warna bulu memiliki lorek seperti ular meling atau ular welang. Kelima ada juga burung perkutut majapahit berwarna uh, putih polos. Burung perkutut majapahit dijadikan burung kalanganan atau hanya didengar suara yang terbilang merdu. Perkutut majapahit masih ter kategori burung lokal jadi untuk masalah kualitas, ketahanan tubuh serta fisik Cukup kuat, serta sangat mudah beradaptasi dengan lingkungan barunya. Kelebihan dan dari perkutut Majapahit adalah tidak mudah sakit ataupun stres akibat perubahan cuaca yang mendatangkan, terutama saat pas musim pancaroba dan bisa tahan terhadap dinginnya musim hujan. Suara irama perkutut Majapahit asli eh, antara lain adalah ciri-ciri paling menonjol pada suara perkutut Majapahit yang asli adalah suaranya merdu. Namun tidak disertai dengan suara tonjolan kung di belakangnya. Akan tetapi jika anggungan perkutut majapahit disertai suara kung diakhiri dengan nada panjang, perkutut ini lebih sempurna dan harga yang ditawarkan bisa mencapai puluhan juta rupiah. Ada juga yang belakangnya bersuara kung, tapi sangat jarang sekali. E, ibarat ada itu sangat mahal sekali bila ada ya, transaksi jual beli. Tidak mudah untuk membuat perkutut lokal atau perkutut majapahit ini untuk berkicau atau manggung memerlukan waktu serta perawatan sangat lama hingga bertahun-tahun untuk suara perkutut majapahit berkualitas unggul Khusus untuk anakan atau bakalan perkutut majapahit biasanya sangat menyukai pakan dari jenis gabah atau padi kecil sebagai pakan utama jika perkutut majapahit sudah mulai mengeluarkan bunyi atau duduk atau uh, manggung akan lebih menyukai pakan dari jenis beras ketan hitam juwawut uh, untuk makanan utamanya selain itu perkutut majapahit lebih membutuhkan air minum banyak jika dibandingkan dengan pakan harianya beberapa katurangan perkutut majapahit dan uh, lokal jawa katurangan adalah ciri atau bentuk pada suatu hewan salah satunya adalah burung perkutut sehingga ada katurangan baik dan juga ada katurangan tidak baik jika kita lihat dari ciri-ciri fisik serta suara anggungan dari perkutut tersebut E, bisa mendatangkan keberuntungan rezeki ketentraman rumah tangga pangkat pamor wibawa dan masih banyak lagi nah supaya lebih jelas berikut ini beberapa katurangan perkutut yang masih banyak dipercayai oleh kebanyakan orang e, antara lainnya adalah ada perkutut gentiwa sabdo perkutut ini memiliki suara keras tajam dan sangat merdu sehingga suara perkutut gentiwa sabdo bisa sebagai pikat perkutut lain sebagai mitos mengenai perkutut ini bisa mendatangkan rezeki ketenangan ketentraman rumah tangga dan akan hidup lebih harmonis khususnya untuk orang yang sudah berkeluarga <coughs> selain itu ada perkutut gedong mengong ciri perkutut ini paling mudah ditandai yaitu perkutut gedong mengong hanya akan berbunyi saat matahari terbit mitos yang beredar akan membawa banyak rezeki bagi sang pemilik serta keselamatan lahir batin ada juga perkutut gedong minep Beberapa dengan perkutut gedong mengo, perkutut dengan katulangga minap cuma akan berbunyi saat matahari terbenam. Per perkutut ini berbunyi menjelang terbenamnya matahari dengan lantang. Mitosnya yang mitos yang beredar adalah bisa membuat pemilik cita-citanya mudah terkabul dan banyak rezeki. Ada pula perkutut rupa cahyo. Ciri perkutut ini memiliki warna bulu mengkilat bercahaya mitos yang beredar jika perkutut ini bisa membawakan pemiliknya dengan kedamaian dan selalu dihormati ada juga perkutut Durgonguwo perkutut ini tergolong perkutut kurang baik dipelihara ciri perkutut ini Durgonguwo adalah suatu perbunyi saat malam hari tepatnya waktu tengah malam mitos yang beredar jika perkutut ini dipelihara maka penghuni rumah sering sakit rumah tangga berantakan dan sering kekurangan masih banyak lagi katuranggan perkutut uh, yang ada di bumi ini dan saya akan saya jelaskan di kemudian hari di artikel kemudian hari tentang ulasan-ulasan katurangan semoga saja bermanfaat ulasan-ulasan dari saya ini ambil sisi positifnya buang sisi negatifnya ambil yang baik-baik saja buang yang jelek jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya Uh, dan jangan lupa subscribe like aktifkan lonceng notifikasinya share komen video di bawah ini salam kongmania nusantara salam sahabat erat, salam paseduluran salam silaturahmi salam sukses selalu untuk anda semua dari sabang sampai merauke tak lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh